Hello guys, hari bwsoni din chwng tam tam khailaikha phunukgani do. Naidi, iko chini ri rok salajak. Nokno tak phunuknai kisa kisa khai. Naitongdi chwng dalok songma rok phunukgani, rang salama rok phunukgani. Tini abo hai din pho. Hinkhe iko naidi chini ri. Kwbangma. Ma agini ri gwnai. Ani mani. Thentrwi bwlai pho omo khe. Hinkhe mo khai ang sikla phuru takmani. Mo khe, mo bwswk bokong pogwi thaka, 100 bokong. Tei kaisa, mo khe, iko lali, lali pho lali, iko mo khe lali. Hinkhe lali ri gwnai. Mo khe ani, tei bai ni phunukgani do, naitongdi. Iko ani rang khe swkno jotai, borok gwnang khana khaya. Ani rang swkno. Omo no ang gwnang khana khaya. Oro bwswk rokno se jotai 15 20, 20 30 taka swk wngano. Oi. Iko. Tamo dalok da? Iko rwgwnai bangmani set kwtal kwtal. Omo bai songni. Iko. Omo khe dalok. Oh, sinaroni khai, omo hai pera khaijak na. Omo hai wngkha ta. Ade. Iko chini 108 por dalok song paijak, guys. Rignai naithok, naithok. Mokhani mani. Mani ni mani da? Nwng tam nwng tong sa bulo? Juice. Tam juice? Momphol, momphol juice da. Okay. Yang tei hachal khe phunukgani chini rignai. Ani rignai yango aswk kwrwi bwla, ayango mangse, hwnkhe mo ta ani mani para se phaijak hwnkhe ba. Body na phaimani. Chini katwa da. Tabuk chwng 108 por dalok chalainai. Chini bo tongo, chini bo phunuknai. Ang se biyang thaka. Iko mo khai chini. Mo khe waisa mixer machine o pera khai sika chwng. Dalok ni omo 108 pot kajak, taklai no first time 108 pot kari mano chwng. Agi khe 100 ta rok ta. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe 108 pot kakha.